Hel gyfeillion, croeso I chi i'n myfyrdod ni eto heddiw. Pan dych chi'n edrych ar yr efengylau ac yn edrych ar y testament newydd, mae'n amlwg mae'r un cwestiwn sydd yn blino yr gynulleidfa sy'n clywed Iesu Grist yn siarad ydy hyn. Pwy wyt ti'n meddwl wyt ti? Ac ar hyd y canrifoedd, ar hyd y cenedlaethau, mae'r cwestiwn yna'n dal I ddod i'n blino ni. Pwy ydy'r person yma? Pam bod o mor ddeniadol I ni? A pam bod ni'n ffindio eiriau fa mor anodd ac mor galed, ac eto ar yr un pryd, pam yn bod ni'n gael yn denu ato fa? Mae Iesu Grist newydd o'r ymdeithio I fewn I Jerusalem. Mae'r dyrfa wedi groesawu fo ac wedi dweud bendigedig yw yr hwn sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd. Mae wedi bod yn y deml ac wedi troi'r byrddau drosodd. A mae'r plant wedi blwyddio Hosanna I fab Dafydd. Yr un sydd yn dyfod yn enw'r arglwydd, Mab Dafydd. Ac yn nawr beth ydym ni'n mynd I ganfod ydy bod yr awdurdodau yn cynyrfu'n lan. Ac maen nhw'n gofyn y cwestiwn dyn ni'n dal I ofyn hyd heddiw ydy, trwy ba awdurdod, pwy wyt ti'n meddwl wyt ti'n go iawn? Trwy ba awdurdod wyt ti'n gwneud y pethau hyn? Trwy ba awdurdod wyt ti'n dweud y pethau hyn? Dyw'r darlleniad allan o Mathew, yr unfed bennod ar hugen, adnodau 23 i 32. Daeth Iesu i'r deml, a phan oedd yn dysgu yno, daeth y prif offeiriaid a heneriaid y bobl ato a gofyn. Trwy ba awdurdod yr wyt ti'n gwneud y pethau hyn? Pwy roddodd I ti'r awdurdod hwn? Atebodd Iesu hwy. Fe o fyna finnau un peth I chwi. Ac os tebwch hwnnw, fe ddyweda finnau wrthych, trwy ba awdurdod yr wyf yn gwneud y pethau hyn. Bedydd Ioan, o ble yr oedd? Ai o'r nef? Ai o ddynion? Dechreuasant ddadlau ei gilydd a dweud, Os dywedwn o'r nef, fe ddywed wrth ddim, pam mynte na chrydasoch ef? Ond os dywedwn o ddynion, y mae arnom ofn y dyrfa, oherwydd mae pawb yn dal fod Ioan yn broffwyd. Atebasant Iesu, ni wyddom ni ddim. Ac meddai yntau wrthynt, ni ddyweda fynnau chwaith wrth eich hwi, trwy ba awdurdod yr wyf yn gwneud y pethau hyn. Rwy'n wrth droi at yr adnodau yma, falle allwn ni roi rhyw benawd bach fel hyn I ddechrau, bod yr adnodau yma yn ymwneud yn y lle cyntaf gydag ef a ni. Ef a ni. Mae'r ffariseaid, mae'r sadiwceaid, mae arweinwyr y deml, y prif offeiriaid, mae'n sôn amdano fo'n adnod 23, yn dod at Iesu Grist a maen nhw eisiau gofyn y cwestiwn trwy ba awdurdod, pwy wyt ti'n meddwl wyt ti mewn gwirionedd? Mae'n amlwg bod y rhan fwyaf o boblogaeth Israel yn gwrthwynebu'r rhufeiniaid. Ac eto oedden nhw, fel llywodraethwyr yr Iddewon, wedi cael caniatâd I gadw at eu defodau, eu seremoniau, eu crefyddau, eu crefyddau yn ddirwystyr. Oedd yn rhyw gymwynas i'r genedl. Ond, oedden nhw hefyd yn ymwybodol mae cytundeb bregus iawn oedd hwnnw, a phe bai na wrthwynebiad neu gwrthryfel yn codi y bydden nhw yn colli awdurdod a'u statws nhw a'u dylanwad nhw yn syth. Ond roedden nhw'n deall yn syth hefyd bod na, yn ystod y blynyddoedd yna, bod yna feseia a gau feseiau wedi codi ac wedi cynnill byddinoedd ac wedi trefnu gwrthryfel a gwrthdaro ac roedden nhw eisiau amddiffyn y status quo. Doedden nhw ddim eisiau colli'r dylanwad hwnnw. Felly, dyma'r dyn yma'n dod I fewn i'r deml, mae'n troi'r byrddau drosodd, maen nhw eisiau diogelu'r deml, mae o'n troi'r byrddau. Maen nhw eisiau diogelu heddwch, mae o'n dod I fewn ar gefnebol asyn. A felly mae'r cwestiwn yma yn ei blino nhw, pwy wyt ti'n meddwl wyt ti?
Trwy ba awdurdod wyt ti'n gwneud y gweithredoedd yma? Rwy'n osawn ni yn ymblaenau, beth dyn ni wedi sylwi rwan ydy yr ail bwynt ydy bod ymwneud hwn ag ef a ni a nhw. Y cynta oedd ef a ni, y nawr ef a ni a nhw. Dych chi'n cofio yn yr, dyn ni'n gyfarwydd â hyn wrth gwrs, bod y Sadiwceaid a'r Phariseaid ddim yn lot o gyfeillion. Oedden nhw'n mach yn ddirmygus o'i gilydd a am sawl rheswm. Ac roedd yna wrthdaro amlwg rhyngddyn nhw. Ond roedden nhw hefyd yn canfod ymresynoldeb Iesu Grist bod gen nhw llawer yn gyffredin. Ac roedden nhw yn bryderus am hyn oherwydd er eu bod nhw yn gweld eu hunain fel amddiffynwyr y deml ac amddiffynwyr y genedl ac amddiffynwyr y status quo, eto mae hwn yn dod atyn nhw ac yn eu cystwyo nhw trwy'r amser. Ac maen nhw'n gadael y sgyrsiau gyda gef yn teimlo'n achywilydd falle neu yn eiog neu yn sicr wedi cael eu cystwyo. Ond ar yr un pryd, mae'r person rhyfedd yma yn croesawu y bobl maen nhw'n ei dirmygu, y casglwyd llethu, y piteiniaid, y rhai oedd yn llwyr ddirmygedig yn eu golwg nhw. Ac felly y cwestiwn ydy hyn, pa awdurdod sydd gen ti i drin ni fel hyn? Ef a ni, mae hwnnw'n drafferth, ond nhw hefyd. Sut yn y byd yn ei fod i ddeall hynny? Pwy wyt ti? A pam wyt ti'n gweithredu fel hyn? Felly, yn y bôn, cwestiwn ydy hyn. Ar ba sail wyt ti'n meddwl bod ti'n gallu siarad fel wyt ti ac yn gweithredu fel wyt ti? Mae'n amlwg bod y disgyblion yn croesawu i eiriau fo, bod y dyrfa'n croesawu i eiriau fo. Dych chi'n cofio nôl yn niwedd y bregeth ar y mynydd, mae o'n sôn fyna bod y werin yn ei groesawu achos i fod yn ei dysgu fel un ac awdurdod ganddo ac nid fel ei hysgrifenyddion. Ac ychydig bach yn ddiweddarach, mae Mathew yn deitho ni. Pan oedd dyn wedi ychau gan Iesu Grist o'r parlus, mae'r bobl yn canmol Dyw, meddwl fo, benod naw, yn canmol Dyw am roi y fath awdurdod i ddynion. Awdurdod ydy'r sydd yn y fantol rwan. Gam wrth gam, drwy'r efengil, ar ei hyd, mae Mathew yn tywys ni i adnabod Iesu Grist nid fel proffwyd, nid just fel Mesoea, fel Mab y Dyn, fel Mab Dafydd, fel yr hwn sydd yn dod yn enw'r arglwydd. Ond erbyn y diwedd, fe gofiwch chi bod o'n gorffen gyda'r datganiad rhyfeddol yna. Rhoddwyd pob awdurdod yn y nef a'r ddeiar i Iesu Grist. Iddo fo mae'r awdurdod derfynol yn perthyn. Felly mae'r yr archoffeiriad a'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion, y cwestiwn sy'n ei blino ydy hyn. Dyn ni'n gwybod bod gen ti awdurdod, ond lle mae o'n dod? Pa awdurdod yw hwn? Pwy wyt ti'n meddwl wyt ti? Rwy'n te, sut mae Iesu Grist yn ymateb i hyn? A dwi am awgrymu chi heddiw bod na ryw frath yn y fagl. Brath yn y fagl. Chi'n gweld, mae Iesu'n ymholiad yn ymateb, mae Iesu'n ymateb i'w ymholiad trwy droi'r cwestiwn yn ôl arnyn nhw a'i gorfodi nhw i'w ateb. Ond ni allwch chi ateb y cwestiwn o'ch hun mewn gofyn? Dych chi wedi gofyn yr un cwestiwn neu yw yn fydyddiwr gynt? Dych chi'n cofio fo? Nethoch chi ofyn yr un cwestiwn neu fo? Oeddech chi'n dalu ame i weinidogaeth o hyd y diwedd? Ac oedd, dych chi'n cofio, oedd Ioan wedi rhybuddio chi bod na un mwy nag ef yn dod, un nad oedd o'n deilwng i ddatod carau sgidio fe. Oedd na un yn dod, byddwn ni bydyddio nhw gyda'r ysbryd glân ac a thân. A dych chi'n siŵr o fod yn gwybod pan ges i meddyddio bod byna golomen ddwyfol wedi glanio arni a bod yr ysbryd glân wedi gorffwyso arno.
ac bod llais di wedi dweud, hwn yw fan wyl fab yn yr hwn yn bodlonwyd. Rwy'n te, os ydyn nhw'n gwybod hynny oll I gyd, yna fe allan nhw hefyd ateb y cwestiwn yn adnod 25. Bedydd Ioan, o ble roedd? Ai o'r nef, ai o'r byd deiarol? Dych chi eisiau gwybod pwy dwi? Wel, dwi'n gofyn y cwestiwn yn ôl I chi. Fe ofynna un peth I chi, ac os atebwch hwnnw, fe ddyweda fi na'i wrthych trwy ba awdurdod yr wyf yn gwneud hyn. Atebwch hyn te. Bedydd Ioan, oedd o ddiw neu o ddyn? Oedd o o'r ddeiar neu o'r nef? Wel, os achosodd y cwestiwn benbleth, dyma nhw'n dechrau gwingo ac yn dweud, wel, os dywedwn ni mae o'r ddeiar, bydd I'r ben ond ni, achos mae'r bobl yn meddwl bod o'n broffwyd. Ac os dedwn ni bod o'r nef, bydd o'n dweud, wel, pam wnaethoch chi'n gwrando arno? A felly, ddewn ni rhyw ateb fel hyn, o'n eistedd y ffens falle, ac fe ddwedwn ni bod ni ddim yn siŵr. Sylwch beth mae Iesu Grist yn ei ddeud. Tydy o ddim yn dweud wrthyn nhw bod o ddim yn gwybod yr ateb i'w cwestiwn nhw. Ond beth mae o'n wneud ydy hyn, ydy dweud wrthyn nhw fel hyn. Ni wyddom ni ddim, meddyn nhw. Ac meddai yntau wrthynt. Ni ddyweda finnau wrthych. Ni ddyweda finnau chwaith wrthych chwi trwy ba awdurdod yr wyf yn gwneud hyn. Doedden nhw ddim yn fodlon datgan. Mae Iesu ddim yn fodlon rhoi'r ateb iddyn nhw I gwestiwn maen nhw'n gwybod yr ateb iddo fo eisoes. Ond, beth yw eich barn chwi ar hyn? Yr oedd dyn a chanddo ddau fab. Aeth at y cyntaf a dweud, Fy mab, dos heddiw a gweithio yn y wynllan. Atebodd yntau, naw naf. Ond, yn ddiweddarach newidiodd ei feddwl a mynd. Yna, fe aeth y tad at y mab arall a gofyn yn yr un modd. Atebodd hwnnw, fe a fi, sir, ond nid aeth. Pryn o'r ddau a gyflawnodd ei wyllus y tad? Y cyntaf, meddent. Dywedodd Iesu wrthynt, yn wir, rwy'n dweud wrthych fod y casglwyr trethu a'r pitiniaid yn mynd I mewn I dirnas ddiw o'ch blaen chwi. Oherwydd, daeth Ioan atoch yn dangos ffordd cyfiawnder, ac ni chredasoch ef. Ond fe gredodd y casglwyr trethu a'r pitiniaid ef. A chwythau, ar ôl I chwi weld hynny, ni newidiasoch eich meddwl a dod i'w gredu. Rwy'n wrth I ni droi at yr darlleniad yma yn Mathew 21 ac adnod 28 ymlaen I 32, beth ni'n canfod ydy bod Iesu Grist yn defnyddio darlun oedd yn gyfarwydd iawn iawn i'w wrandawyr yn arbennig y Phariseaid a'r athrawon y gyfraith. Mae'n sôn fyna bod nhw yn gyfarwydd ar darlun yna o Eseia benod 5, sydd yn sôn am Israel fel gwynllan Duw. Ond ergyd Eseia 5 ydy bod Duw wedi bwriadu ddiddwy'n ffrwyth melus ond ffrwyth chwerw a gaed. Ac yna yn yr adnodau yn Ezekiel 18, mae'r rheini'n troi o gwmpas y syniad, wel, beth sy'n digwydd os ydych chi'n troseddu? Wel, meddai Ezekiel, o hyn ymlaen, dwi eisiau chi ddeall hyn, mae pob un yn gyfrifol am ei benderfyniad I hun, boed I aros yn anifydd neu I edifarhau. Felly mae Iesu Grist yn cyfuno y ddau syniad yna, ac mae o yn troi'r cwestiwn ac yn gosod I wrandawyr mewn man lle mae nhw hyn yn awr yn gorfod ateb y cwestiwn. Mae'n adrodd ddameg syml. Dyma chi ddau foi, ddau fab. Mae'r tad yn mynd atyn nhw rhyw fore ac yn dweud, gwrndwch weis, mae'na llon col o waith heddiw I wneud ar y ffarm. Byddwch chi'n fodlon helpu fi? A mae'r brawd hynna'n dweud, wel, jyst gadw mi orffen ym haned a byddai allan efo ti rwy'n.
sy'n byd yn normod i fi, fe fyddai allan fe, na i'n waith i fe. Ti'n mysio di boi ni dim, gallu di wneud beth eisiau fe, gariau ymlaen. Ond nath o ddim. Anghofiodd yn llwyr, a nath o ddim cyflawn i addewid. Oedd yr ail frawd, pan gofynnwyd iddo fo, ei di allan helpu fi heddiw, mae o'n dweud, na, allai'n wneud heddiw. Gormo ymlaen, dwi'n methu wneud o, mae llwyth o waith gennau, dwi'n methu mynd heddiw. Ond ar ôl chydig o amser, mae o'n newid i feddwl ac mae o'n meddwl, well i mi fynd i helpu. Ac felly mae nhw'n mynd allan i'r ceia ac yn cyflawn i'r gwaith. Rwy'n tymeddus i Grist, beth ydych barn chi? Pryn o'r ddau yna gyflawnodd i wyllus i tad, er cyntaf nath addo, ond gefnodd, ond yr un gefnodd, ond nath yna dychwelyd. Chi'n gweld, meddwl fo, fel hyn mae'i dall, meddwl fo, achos yn eich sefyllfa chi, dych chi wedi wneud rhywbeth rhyfeddol o debyg. Achos, meddwl fo, fel hyn, oherwydd daeth yn wir, meddwl fo, adnod 31, dywedodd Iesu wrthynt, yn wir rwy'n dweud wrthych fod y casglwyr trethu a'r pitiniaid yn mynd i mewn i deyrnas ddiw o'ch blaen chi. Dych chi'n meddwl y bobl na ydych chi'n yn ei gwawdio ac yn ei dirmygu ac yn edrych i lawr o'ch trwynau arnyn nhw? Byddan nhw yn mynd i fewn i deyrnas ddiw o'ch blaen chi. A dyma pam ydw. Oherwydd daeth Ioan atoch yn dangos ffordd cyfiawnder ac ni chredasoch ef. Ond fe gredodd y casglwyr trethu a'r pitiniaid ef. A chwythau, ar ôl i chi weld hynny, ni newyddiasoch eich meddwl a dod i gredu. Yn wir, tydi'r asesiad ddim yn fawr o wahanol i'r hyn mae Iesu Grist wedi ddweud eisoes ym mhennod 8 o Efengyl Mathew. Dych chi'n cofio fan dweud fel hyn. Rwy'n dweud wrthych, y daw llawer o'r dwyrain a'r gorllewin a chymryd eu lle yn y wledd. Ond caiff plant y deyrnas ei bwrw allan i'r tywyllwch eithaf. Bydd yno wylo a'r rhincian danedd. Chi'n gweld y gwahaniaeth rhwng y chi a'r casglwyr trethu, rhyngoch chi yn eich cryfydda mawr a'r pitiniaid, dych chi'n dirmygus ohonyn nhw, ydy bod nhw yn fodlon troi, maen nhw'n fodlon edifarhau, maen nhw'n fodlon croesawu neges y deyrnas. Felly, mae llais Iesu Grist yn dod ato ni, dros donfeddi y canrifoedd. Ac mae o yn dal i herio fi bob dydd, ni gyda'n gilydd. A'r cwestiwn sydd yn dod i ni trwy'r amser ydy hyn. Ydyn ni wedi cydnabod yn hangen i ni, ydyn ni jyst yn meddwl, wel, chymod, ydyn ni'n rhagori ar y criw arall na. Ydyn ni'n gallu bod yn falch neu'n hunan gyfion. Ac mae gair Iesu Grist yn dod ata i ac yn herio fi. Ac mae'n gofyn yn yr un cwestiwn, ydych chi'n fodlon troi ar hynny? Ydych chi'n fodlon cefnu ar hynny? Ydych chi'n fodlon edifarhau? Ydych chi'n fodlon drwy ffydd gael eich adfer i fywyd? Mewn geiriau eraill, pan ydych chi'n sôn am fedydd Ioan, ydych chi'n gwybod beth yw'r ateb, lle ddoth o, gan ddiw ddoth o. A ydych chi eisiau gwybod lle dwi'n dod, trwy ba awdurdod dwi'n neud o, o ydych chi'n gwybod yr ateb i hwnnw hefyd. Felly, y cwestiwn ydy hyn, pa un o'r ddau frawd ydw i'n mynd i fod? Yr un sydd yn cydnabod i fai ac yn plygu i weithio, neu'r un sydd yn ymffrostio ac yn deud wrth gwrs, ond sydd ddim yn cyflawni galwad y tad. Dwi'ch ni weddio, o arglwydd Iesu Grist, arglwydd bob tosturi, cadw ni rhag bod yn arddel rhyw rith o grefydd heb ei grym, ond llwyr adnabod Iesu Grist yn geidwad anwyl im. Arglwydd caniatau ni fod yn weithgar yn dy wynllan, ac yn fwy na jyst bod yn weithgar, yn ffrwythlon ac yn effeithiol. A dyn ni'n gweddio dros wynllan dy eglwys di yng Nghymru heddiw, arglwydd wneud i dosturio wrth di, wneud i dosturio wrth dy eglwys,
Ti'n gwybod a ni'n gwybod bod ni'n oer ac yn oeraidd, a bod yr cynhyaf yn fawr ac yn doreithiog a bod ni'n gwbl aneffeithiol i gyrraedd ac estyn allan y tu hwnt i'n ffini yn hunain. Arglwydd maddau ni. Maddau ni. Dyn ni eisiau bod yn effeithiol i ti, a dyn ni eisiau bod yn deilwng ohono ti. Felly arglwydd yn dyfarn, cofia dy gared. Byw had e eglwys. Byw had e eglwys, Iesu da, ei grym, yw dy allu di. A dyn ni'n gweddio hyn er mwyn Iesu Grist y fab yn unig. Amen.